Bishop wa kanisa wa Holy Ghost Church Kitui, Peter Mwangangi, nĩwokĩlya makũlyo kũkonĩa mathayũ ala maaie kĩaonĩ kya Enziu vamwe na ũaani ũla ũendee kũya mũtha. Bishop ũyũ asya kana serikali nĩyaĩle kwa mĩtũkĩ kũmina waki wa kĩao kya Enziu, o vamwe na kwĩkĩĩthya nĩmongelanga ũsesei kũya mũtha, kwĩkĩĩthya kana kwa kũtũma maovisa aingĩ ma ũsesei isionĩ isu. Onesmus Kyalo na maũvoo. Bishop Peter Mwangangi wa kanisa wa Holy Ghost vaa Kitui nĩwakũlya silikalĩ kwosa ĩtambya na kũkalata kũminũkĩlya mĩradi ya maendeeo na kũtũmanya mũuo kauntinĩ ya Kitui. Peter nĩwaweta kana kĩao kya ũsĩ wa Enziu kũya Mwingi nĩkĩendee kwĩthĩa kĩ mbanga nene kwĩ ene nthĩ kwa ĩvinda yasa ĩtina wa mbanga ĩla yowaie ene nthĩ mbee wa 30. Kĩĩ kĩũka ĩtina wa Mũsumbĩ William Ruto kwathana kũminũkĩlwa kwa kĩao kĩu twĩvika mwei wa kelĩ mwaka twathi nthĩnĩ wa sikũkũ wa Mashujaa ũla ũnatwaiwe vaa Kitui. Tumepoteza watu wengi, vile gavana alivyosema, pale Enziu Bridge. Hiyo daraja imekuwa daraja ya maafa. Mimi nataka niwaeleze sasa watu wa Ukambani, waziri yuko hapa, nimempatia maagizo na nimesema kabla ya Februari mvua ianze mwaka ujao, hiyo daraja iwe imekamilika. Twĩkũlya atongoi ala me ivalonĩ isu mekĩe mũkaso wĩse kwĩthĩa project isu president ũnanenganie nĩsya-implementiwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana, nũndũ mbua nĩyũkĩte, especially kyaũ kya Enziu. Nĩngũkũlya contractor ũsu na mũyumbe wakwa wa Kitui East Mbai, valavala ũsu kwĩthwa nĩwambĩĩa mwĩtĩka ũkĩte kũu Kyũlũnĩ. Bishop Mwangangi nũmewete na kũminũkĩlwa kwa lelũ wa Kyũlũnĩ kũthi Nzombe katĩ wa malelũ angĩ ala manathaniwe nĩ mũsumbĩ ayenda atongoi ala manyuvĩtwe isionĩ isu kũĩkĩĩthya ũthũkũmi ũsu nĩwatwaĩwa. Kitui nĩkyũkie level ĩngĩ, nũndũ yu twĩ na state launch, mũsumbĩ ũla wĩ vo na ala angĩ makethwa moke Kitui, makethwa na ĩvuso ya kwona ene nthĩ mateũsyoka Ilovi. Na wĩ o vo, nũmwenda Mũsumbĩ William Ruto kũtũngĩa mũuo isionĩ sya mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui, vala ene nthĩ kauta mowaĩtwe na angĩ matw'a na maũmĩsye mai kumana na mavithũkĩa ma kĩnyamũ, kumana na ngusanĩsyo sya mĩvaka katĩ wa mbaĩ ya Somali na ene nthĩ ma kaunti ya Kitui, vala Bishop Mwangangi ũkũweta kana ene nthĩ asu nĩmaĩle kwĩthĩa na mũuo na kwenda mũsumbĩ ate maovisa ma volisi isesenĩ sya volisi ila inakiwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui mĩvakanĩ ĩsu, no kana kũtũngĩĩa mũuo. Atongoi ala manyuve monthe ma Kitui, mwĩkale nthĩ na president, mũkwatĩanĩsye thĩna ũũ wa aĩthi ma ngamĩla kũthĩny'a andũ isionĩ syoo. Ithyĩ ta andũ nĩtwĩkw'a tũkũũmĩa mũno. Nĩtũkũlya national government ĩtũme asikalĩ katika police post isu syĩku syonthe nĩ kana ũsesei wa ene nthĩ wĩthwe wĩ mũseo. Tũikwenda andũ kwasya mathayũ na aĩthi ma ngamĩla na atũi maitũ. Nĩtũkwenda twĩkale na mũuo ta atũi nũndũ me Kenya, na nĩtũkũlya ene nthĩ ĩvinda ta yĩĩ mũikose sheria mokonĩ. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.